sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapon. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie. Mga tugang, welcome po sa programa ng hapot sa DCGB. Alright, oy, sandali lang congratulations tabi kay Father Jonathan Calleja at saka kay Father Alwin Rilor Casa sa St. Raphael Parish sa indang 19th sacerdotal anniversary ngunya na aldaw. Talaga 19th 19 taon na pala nanduwang ini bilang sarong padi tapos si Father Jonathan Databi siya po baga mga tugang and mission priests dyan po mga tugang sa Mission Church Kandapdap, Legazpi City. Magakaigwa po kay 6:15 a.m. every Friday na misa po tabi sa Biyernes talaga Friday starting Friday November 5 apera ini kan misa paghapon na 5 p.m. Sa nga hulugan tabi mga tugang na duwa tabi ang devotional mass kada aldaw nin Biyernes mga tugang sa Santo Cristo Mission Church 6:15 nin aga asin po alas 5 nin hapon. Okay? Yan tabi ang messenger sa kuya mga tugang ni Kapitan Glenn Barcelon, Executive Vice President po kang DCGB. Father Jonathan and Father Alvin Rilorca sa kan St. Raphael. Happy 19th sacerdotal anniversary. At saka, po importante para po mga tugang sa mga devotos ni ni Santo Cristo. Kada aldaw niyong Biyernes, po sa pizza 5 kang Nobyembre, mga tugang ang misa po alas 6:15, 6:15, buda tabi mga tugang alas 5 nin hapon. Alright, bueno. Pakicheck daw tabi mga pag-iriba kung kumusta ang sitwasyon, mga tugang sa mga, sa mga sa mga hospitals, sa hospital, sa mga sementeryo. Kumusta po ang sitwasyon diyan sa mga sementeryo? Sarado mananggad talaga. Sarado mananggad talaga. O dahil man talaga kinagduruman, di ba? Ang order baga mga tugang kan sa tuya na obispo sa mga Catholic Church, ang mga Catholic cemeteries, puntabi kang Oktubre 30 hanggang Nobyembre 3, sarado po ang mga Katoliko na sementeryo. Sa mga lokal na gobyerno man, mga tugang nagpaluwas man kiorden yan sa Legazpi Daraga, sa probinsya Canalbay, na puntabi kang Nobyembre 30 hanggang Nobyembre 3 man, sarado ang gabos na mga sementeryo. Kaya, magalat na lang po kamo na kamo ang bisitahon kan sa indutabing mga mahal sa buhay. Ngunya na. Sarawayon ka ngaya. Sarawayon ka ngaya. Magalat na lang po kamong kamong bisitahon, di ba? Pero pakiuron ta tabi mga tugang sa mga mabisita, magsulog tabi kamo ki face mask at saka dapat po naka-face shield. Okay? Dapat po. Pagkatapos magbisita, bumaralik lang ng sementeryo. Okay? Nasabutan po. Sarawayon ka ngaya. Bueno, All Saints Day, mga tugang ngunyan aldaw, saga po All Souls Day. Non-working holiday ngunyan aldaw. Pero sa aga, mga tugang, it's a working day para po sa tuya gabon. Okay? Bueno, expected po ng mga sarado. Pero kumusta ang bilog mga tugang na kabuuan ngunyan sa mga sementeryo po sa tuya tabi na palib? Wala man ngaya. Manya kibareta. Sarado ba kami nagpipirit mananggad na magdumaan? Okay? 5 minutes. Tabi bago magabot mga tugang alas 8 nin aga. Digdi po sa tuyang programang Anhapot. Anhapot! Ano nga nin hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga? Ano ang reaksyon nindo kay ini? Makaulok kita ko aram kung makaulok ini. Baka man makaulok. Baka sala lang mga tugang ang sa kuyang interpretasyon. Ang sabi, mga tugang kan Department of Transportation and Communication, daina tabi o obligaron ang mga tsuper o mga operator ng pampasaherong jeep na magbugtak din barriers
sa pagultanan kan lambang pasahero dahil dai man dapo ini ke medical findings sa indang pag-aadal na nakakatabang ang nasabing konsepto para maiwasan ang paglakop kan virus. Ano man nakita kayo? Pero kung nilingon mo talaga, ano man talaga ang, siguro sa mga air condition gayon, pwede. Pero ano ka na jeep? Nagdadalaga, nagkupad-kupad, saling nindo mga tugang. Di ba? Anong reaksyon nindo kayo ni? Ano po mga tugang ang reaksyon kan uwat? Magibo ka Angel Case, Tinger Angel. Reaksyon kang uwat. Anong uwat? Tawo. Reaksyon kan tawo. Reaksyon kan tawo. Reaksyon kang uwat. Mga tugang sa gari, di ba? Saan hapot? Sabi mga tugang kan Department of Transportation, papakusugon da mga tugang nindang papapotob kang health safety protocol sa mga pampublikong lunadan. Magigirumduman na kan Hulyo 2020, tinugutan mga tugang na magpasadan mga jeep, alagad inobligar ini na magbugtak nin plastic barrier. Sabi kang LTFRB, di man tabi mga tugang kipulisiya na ipinaluwas ang LTFRB sa siring na bagay, gikan sa ahensya kang DOTR na nag-obligar na magbugtak kita ki plastic barrier. Ano nakita? Isn't it mga tugang na, di ba, makaulok ang, ano naman kita na, di ba, ililingon nindo ha. Pero si saya nagbuot ka ito na magbugtak ki plastic barrier. Anapot na, si saya nagbuot na magbugtak kita mga tugang ki plastic barrier sa mga passenger jeeps. Si saya nagbuot na magbugtak kita ki plastic barrier sa mga bus, sa mga PhilCab, UB Express. Baku IATF ito? Natapos sino nagboses, kampigurunan ang kan IATF. Hello? Hello, good morning, VP. Nag-iinit naman ang payo ko niya na aga. Kumbaga, VP, napaso. Bago pare, order ito kan IATF. Tapos ko niya, di man na niya ki. Ang DOTR nga niya, buda nga niya, di man nga niya ki sabeg LTF, kan buda DOTR. Anong ururo nini? Uso magangon na rin yan, VP. Urotekan. Ang apod kan, may gahurugasan ki kamot. Urotekan. Ano ba yan? Iniwan mo, ha? Okay. Kita bago bagang. Ako man sabi, Rabi Ubos. Pinaluwas at tataramon sa tuya. Mina-implement kita. Dahil facts. O tama lang nga ni Imigo. Although habang nagano, justify naman sa nana. So mga ano ini, so mga facial dam, nakakatabang man talaga. Gari common sense. Gari, ang basehan taga ito, common sense. Pero ini plastic barrier sa jeep Migom, nagsakay ako one time, kang Friday. Kupad, nagsakay ako sa kataning kan driver, kupad na Migo. Pako siya na iyan. Saro yan sa kausa, kang ikaw, maulakitang ka. Nata. Kuminapot. Paktanin ka. Kuminapot ka man. O kumusta? Tatabisan ni Tesen Daiman. Tapos, ikinuskus mo sa dungo mo, sa kamot mo. Jackpot. Bayo? Iyo. Pero kung let's say sabihin na ninda ko sige, arog siya na kayo niyo. 10 sa nangayaw, pasero, 5 pasero. Yes. Iyan mo, sa isip ni tao, diyan magdudurukutan. Iyo baga. Gusto na nga niya na ibalik. Na dapat ang mga jeep, public utility vehicles, databi, dapat 100% na Ano ba yan? O sige kan makontra. Sa jeep baga, man dyan Migo, ang 14 na tukaw, pipas, lagyan mga 17. Kaya nga ni, ang apot ko dyan, topic, nag-order na sa gobyerno, siya makontra sa imo. Wala man. Kapag in-order na magpul kang pandemic. Ay, nako. Ay, may
Hindi man pwede iyan. Kundi matararam sinda. Ano Inda. Tiga para reklamo baga ini kang enot na taranggalo na ngayon. Dali man niya kurupad-kupad na mga mati on mo singon na. O tapos mo niyan sulti para buda di hotel. Dali man niya ki-order kami ka na mabugtakaan. Siya nagsugo. Hindi man pati, sir, ang magpaparapalyukan, oral daw. Oh, Inda. Okay, medyo salamat ah. Salamat, sir. Magkonsuelo kita. Di ba? Padingmar, ilo Padingmar. Tama pa di so kwanto pa di na nag-order ka ng mga divider naan, is it IATF tabi o DOH kang ino? Si Padingmar tabi, ah? Roger, sir. Ano pa di? Sa bugtakan nagsisay pa rin nagsugo kan mga gabos na PUJ, may barriers. Roger, inadapyan kan LTFRB, ramdaman mo, nakangka ito, sa mga jeep, dahil makakasingil kaya lang ka, kung dahil kayan, Iyo pa di requirement baga di. o tek ka Manila. Awin, dari libong na kita. Hello. Hello. Migo, naroon man kumarga ito, Migo. Bako sa reaction mo, tabi, Joker, ano? Kay tumananggad baga, inisyuhan ini kay special permit to transport, di ba? Ang sa requirement, dapat may barrier. May barrier. Tapos ganyan, wala man nag-order. Taraon nila so mga jeep nila duman sa LTFRB, inspection on. Oo. May barrier. Bago sinda, patawang ti special permit. Correct. Correct. Oo. Aba, ayun tabi ang nangyari kayan. Yes. Ngunyan, nanapod sa mga taong iyan, VP, lock and lock. Ha? Ano? Lock and lock. Anong lock and lock? Bako na mabagao sa Tupperware, lock and lock na. Plastic pala na. In contest tabi, VP, kung ang tao lock and lock, sa programa niya, lock and lock man. Iyon na nga ni. Bako baga namin nasa relensyon na sa nalago, di nagpa-react, nga hindi narireparo na kulang sa koordinasyon. Iyon na nga ni. Bako baga namin na silensyon na sana. Oo, ang marauton pa, VP, sa lock and lock na nga ni. Taraw pa, taraw pa, sige sana ba sa mga sugukan so mga ito duman sa NCR. Inawa yan ang problema kaya. Dahil tigil-risip ang tigigibo eh. Iyo. Diba? Okay. O yan, kaya aninda pa 100% yan, nga pagsasabi nila, makabalik sa ekonomiya. Iyan, tama man. Okay? Ngunyan, ang problema nga ni One, nagasabi sindang nagaplano pa sana sindang gibo na 100% an sa transportation. Kaso saro tabi BP, nagamotor ako, nasundan ko, sarong jeep, unloaded 150%. May kabit. Para ang huntay. May kabit, di ba? Iyo tabi, grabe, may tatload pa. Grabe. So, paano ang mangyayari ka? Yes. Okay? Ay, nako. Sige, Migo. Salamat, ha. Salamat. Other reaction from the line. Hello? Magandang umaga. Magandang umaga, sir. Reaction po. Tatanong lang po, yung sinasabi ng ano na yan, ng DOH ba yan o IATF na... Ay, hindi po, ma'am. DOTR po. Mga barriers yan, kailan yan ipapatupad nila? Iyan nga pong itatanong sana natin dito sa Bicol, sa DOTR, LTFRB, kung kailan po ipapasunod yan. Kasi ang sabi, hindi na daw po obligahin yung mga jeepney drivers na maglagay ng barriers. Kasi BPN, nung marinig yan ng mga driver, nagsigawan ang mga driver. Sabi ng mga driver, ay sa wakas, padadagdagan rin yung kita namin. Oo nga. Actually, pabor talaga sa kanila. Ito pwede naman siguro. Kaya lang, yun talagang protocol. Dapat masunod lang dapat. Tapos yung sinasabi mo na wala naman pala dyan silang wala naman pala silang basyan dyan. Oo. Noong una hindi nila yan kuniston, naralansiyan. Yung na-hybrid ako. Hindi. Relax lang, ha? Okay. Sige, medyo salamat, ha? Salamat, ha? Di ba? Ano si mga sinulat ni Padingmar? Very clear, Alagad nagkaperang bula nakalis piglinaw kang LTFRB na warang pigpaluwas na siring na pulisiya gikan sa ensya kan DOTR na nag-obliga sa pagbugta ka na sabing baryer.
Ay, bako baga namin na si relinsyon na sa lugod. Kaya, ang pagiging tabilon kan iba, minakaw sa po mga tugang ki pagkarilibong lugod kang publiko. Hello? Good morning, BP. Morning, bossing. Primero sa nakalabor sa kan jeep, makumanan sa gobyerno tagpulit sa mga tagsadiri ang mula sa driver. Ikabuhan sa nalindaan. Iyo. Ang COVID baga nasa paraw. Iyo. Maski sa aircon, maski sa mga building may Igwa. virus dyan. Yes. May taman maramang kung may COVID yan. Pero ang dapat talaga dyan, mga G, Exactly. Yan ang mga face shield dyan. May luho mga paalibot kan face shield. Iyo baga. Natahal baga. Bago nito Iyo. ang mga kaisipan tayo kan iba sa gobyerno ta. Mga Rusyaw. Kaya nadadamay ang rating ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya nadadamay so performance rating ni Presidente Duterte. Hindi ko nasabutan kay Marimedyo. Para ako nagtaram kay Presidente Duterte, garo nabungog ka. Hello? Kay Duterte? Sige. Okay po. Salamatan. Okay, bye. Yeah, thank you. Di ba? Ano pangyayari sa maabagamag? Inda sa tuya? Ay, bakit nawala to? Ay, sus ko. Ata nawar. Ay, ano ba yan? Sandali lang. Ay, ata may stinger ako. Nawala. Madali lang ha. May reaction muna kita. Hello, good morning. Hello. Good morning po. Good morning, sir. Yes, ma'am. Good morning. Yep. Sir. Good morning, Monday. Good Monday to you. Yes, good Monday to us all. To us all. Ining barrier, sir, piniisip mo, knee-jerk, sa English, knee-jerk reaction. Ano po? So, knee-jerk. Okay. May apod ka sa English na knee-jerk. Yeah. Knee-jerk reaction. So, dahil nag-isip, basta sa namin nakiran, tapos nagbabasol. Nagbabasol. Ang kadaklang sa mga decision, they based sa science. Ang mga nagdidesisyon, bako man scientist or nakabase sa science. Yan na volunteer, nagdudukot dyan so ati. Totoo, madam. Totoo po. So inangos, so dust, nagdudukot dyan sa plastic na yan at ating dilinigan ang kay mga driver or alda. Iyon ang gan. Di matukaw ka dyan, katalin mo, virus, Yeah. yaw na dyan, nagdukot na sa plastic. Samantala kung ganyan, free-flowing to air, dahil nagdudukot. Yes. I mean, dahil po pag-isipan, dahil nagkonsulta sa science, kasi ang aram ka yan, ano ang tingin mo ka? Siyempre, kita baga, ano kita, araw ka tigagibon mo. Nagkukonsulta ka, makonsulta ka. Iyo baga. Because you don't have a monopoly of knowledge. Correct. Dahil man sa tarong tao ang kaaraman sana. Sana, nagapot-apot sinda, ngayon, nagtuturuan na kung sisi ang nagtaluwas ka ito, order na ito, nag-ugas kamay na. Pagyayari. Pero masura ka, buda, pinagastos pa nila sa mga jeepney operators and Iyo baga. ito, Kaya, sir, kulang kita sa uwak, consultation, informasyon. Yeah. Kulang kita. So, ang knee-jerk, ang mga reaction ta. So, basta sa namin nakiirad, bigla, na decision. Tapos ito palang sala. Correct. Oo. Sabi baga sa management, making a decision is still, although maski sala, is still making a decision. Correct. Pero, so ano ka na dakulon ang naapektuhan? Tapos yun na plastika yan, pollution pa, ito tarakot na yan. Iyon ang gadbaga, di ba? Itatapok yan. Isus ko. Bata, haloy matunaw. Anta, may ibugo na plastic yan. Yan. Dapat, ito ko nagkonsulta. Ano yung ni Maray ini sa karahayo ini siya aram ka ini bisa makataw sa tuya kay klarong ano dapat kaya sa bako sa pag bako man kita gabus kataw ako nga nagapot ako sa aki ko na iyo ako madam tud ako talaga pag day ko talaga aram day mo nang gad ako mapakuan diyan. Pag day ko aram gusto naghapot ako sa tatao yan ang quality bako na di ba dipisi mo baga nagpepersumer kang matibayong ka na aram mo. Diba? Sir, kamakatupong correct. Oo. Nagkapatulog ganyan, tapos tuturuan na. Yeah, opo. Thank you very Salamat, much. ma'am. Thank you so much for the reaction. Ha?
Ano ba yan? O bueno, sandali lang bago po sa pagbasa kan mga text ninyo niya na pagkaaga. Aramon ta muna Alright, nasa linya po mga tugang si Hans Galero, sementeryo sa Albay District sarado, as in dainin presensya nin mga tao ngunyan aldaw. Oy, salamat! Nasunod man talaga. Ang purpose mga tugang kang pagpachekta sa mga sementeryo is to validate, di ba? Is to validate talaga if we are following mga tugang orders or instructions, mga tugang from our authorities. Authorities from the church and from the local government unit. Hans, good morning. Situation report, please. Go. Maray na aga, Vipendri, maray na aga sa mga parantabay. Talagang suminunod man ang mga legaspenyo, albayano, may kinarama sa ipinalawas na orden na gobyerno lokal, maski naman kan Diyos sin legasyo may kinaraman sa pagsarado ko na parimentas. Kan mga sementeryo sin kolumbaryo ngunya na pagkaaldao o kaya sa kudini sa Nobyembre 3. Enot na binisita ngunya kan mobile unit an Albay Public Cemetery digdi sa barangay Sagpoon. Kan syudad kan Legazpi sin talagang wala man vipin in tawo. Aman ni nagpipirit na maglaog sa digdi mismong entrada ka na nasa mitan ng sementeryo. Anahiling lang na may presensya digdi mga barangay tanod, mga pulis, nagkapirang pulis kan Legazpi City PNP. Yan man ang presensya kan siyempre sa mga nagre-relinig kan sementeryo alagad matrangkilo vipen sitwasyon. Apon ko sa bagong aga wala man in nagbibirisita digdi. Asin nalikayan man digdi sa pag-standby man kan mga paratienda baga ka na kandila sinaburak na kung magigirumduman bago magpandemyang COVID-19 ini talaga talagang nakakadakol kan tao digdi sa nasamitan ng sementeryo. Pagkatapos digdi sa Albay Public Cemetery, nagbisita naman ng DCGB News sa may Forest Lake, asin man sa Albay Serenity Park dyan sa may Barangay Taysan, Kansyudad. Siring man ang sitwasyon BPN, mga gwardya sa nangyaon, asin wala man mga taong nagpipirit na magbisita pa sa indang mga mahal sa buhay na enot ng namaaram kan mga kitupang panahon. So far VP, mga miyembros man ka na Bureau of Fire Protection o BFP sa Legazpi sa Region 5, panagos man na nagmonitor sa sitwasyon ngunyan ka na piyesta nin mga kalag, asin man naglalaom sindang talagang wala man nin mangyaring emerhensya ngunyan pang aldaw na ini asin sa masunod pang aldaw. Mantang sa ngunyan VP, wala man nin na i-report na toward incidents sa pag-obserbar takan All Saints Day ngunyan na pagkaaldaw. Okay, alright. Okay sa alright? Yes. Sabi kay itong June Villanueva, okay sa alright? Okay, sir. Okay sa alright? Yes. Alright. Sunod digdi sa mga sementeryo ngunyan na pagkaaldaw kay Bahal si Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Sige, thank you Ans sa report. Hali po dyan sa luwas. Standby mo na Lowens ha. Deka tabi maghiro dyan Lowens ma-commercial kami tod Buda. Medyo ano yan ha. Pag nagbilo kita oral ba ining commercial pag binuhuyan ko ini si Bonjing. Inapunan ko tabi mga tugang si Monsignor Crispin Bernarte ang satuyang Vicar General. Hindi po sa satuyang diocese para mataunan kita ki mga informasyon. Ngunyan tabi na All Saints Day and sa aga po All Souls Day. Monsignor Chris, maray na aga tabi. Welcome sa DCGB. Maray na aga sa imo Henry, maray na aga sa tuyang mga taga-subaybay nagiinan nyo gabos sa DCGB. Okay. Pun mo niyan po, Mons, in fact, pong kasuhapon, 1 hanggang 3, bawal po na maglaog sa mga sementeryo, bawal na magbisita, susog po sa order ni Bishop o instruction ni Bishop and patikan mga local government units. Bilang po saro sa mga eksperto sa lado kan simbahan, ano po ang mga pwedeng gibuhon, sabi nga ni, para mas makabuluhan, mas magirumduman, kan sa tuya tabi na mga Catholic faithfuls, ang pagrumdum sa mga mahal niyato sa buhay na yaon na po duman sa ibang parte kan sa tuyang kinaban. Monsignor Chris. Okay. So, enot muna sa gabos, gusto kong linawon ta ang duwang kapiestahan na ining ngunyan. Ngunyan na aldaw, inaapod ang All Saints Day. Yes. Sa aga, iyon All Souls Day. Opo. Anong pagkakaiba ka ini? An All Saints Day, pagirumdum niya to kan mga tugang tang nainot na sa tuya nangunya nagmumuraway na nagtatabang sa tuya ngunyan ang mga santo. Dahil nangahulugan ini na ito sa ng mga santong patron kan sa tuyang manibang-ibang lugar. Posibleng yaraon niya pag-iriba kayan itong sa tuyang mga kapamilya, sa tuyang mga parientes, sa tuyang mga kadugo. So yan.
So gabos na mga nagmumuraway yan sa kahadian kan sa tuyang ama. Inigurumdum niya to mo niyan. Tangani lugod pa man sinda batawan ng kikaumawan pada na dayaday ang pagtabang ninda sa tuya. So yun ang kapiyastahan mo niyan. Opo. Sa aga yon All Souls Day, gabos na mga gadan. So nagadan pa sa nangunya, nagadan ka sudma, gabos iyan. Partikularmente tinatawan tang-tabang itong mga tugang tangyaon sa purgatorio. Ang buot sabi yung kang purgatorio, bako tabi ining lugar ning kastigo. Kundi ini sarong estado, tanganing handaon itong mga igwapang mga dapat linigan, tanganing pag-abot kan tamang panahon, magmuraway naman duman sa kinamumugtatan kan mga banat, kan mga santos na sa tuyang minimigpit. Iyan ang kapiyastahan sa aga. Asin mo yan, dahilan kan lockdown, dahilan kan pinapatubod sa pinapasunod sa tuyang protocol, dahil nagigibo itong traditional na mga paagi. Alagad, dahil man ang ahulugan na dahil kita makaduman sa sementeryo, na dahil tagibuhon do sa tuyang katungdan. Na sinda ipagpangadyi. Minsan sa na lugar ini pwedeng gibuhon. Na sinda ipagpamisa. Dahil dakulaon ining atang na pwede niya itong ipabot sa inda. Kaya minsan lockdown ang mga sementeryo dahil kita naglilikay kang posibleng peligro. Alagad, dahil man kita binabawalan, nagibuon ang pagpangadyi, ang pag-atang ning misa, ang pagpasimbahan. Tangani, ipadagos ta ang pagirumdog sa inda. Kaya, padagos man giraray, except na dahil kita makapasimenteryo, pero itong dati tang ginigibo, ipapadagos ta. Opo. Mons, usually po sa mga, 'di ba, may mga pamisa sa mga simbahan, etc. Ano po ngunyan ang simbahan ta sa bilog na diocese? Bukas po ini the whole day para mag-akomodar kan mga mag-officer nin misa sa satuya tabi ng mga mahal sa buhay? Yeah, bukas tabi, gabos na simbahan. Dahil kitang problema sa simbahan ta, may control kita sa simbahan. Duman sa sementeryo ang dipisil. Kaya yan pinag-lockdown. Tangani, dahil kita mamiligro. So, dapat yun ang isipon ta. Pag ining nababawalan kita, kundi ilinilikay kita sa man na peligro. Sana matapos ng unya na taon, sa sarong taon, normal na sa tuyang mga practices kayo ni pag-celebrar kan asdaw na ini. Opo. Mons, permita pong nadadangog ang tataramo na purgatorio, impyerno, di ba? Sabi nga ni kanina, dahil man niya nakasurat sa Biblia ang purgatorio, ano? Pero inibaga ang sa tuyang, tapos pagkasabot ko po si Mon, pigwa pangajita, so mga malta sa boy na nagada, na posibleng yaon sa purgatorio, o napaduman po sa impyerno. ano po ang duwang bagay na iyan? Pag yaong ka dyan sa duwang dimensions na iyan, mayroon po ang chance na masabi nga ni, makaldapaan kalag nin sarong tao tabi mo, Senyor Chris, sa paagikan pangadyi. Sabi ko nga ni, kasuba ko, ang purgatorio, bago man iyan, destinasyon na permanente nin si Isay man na may sarong taong may pagtubod. Kundi, inisaro sa ng paagi, sarong estado na dinudumanan kang taong naghali na digdi sa kinaban, tanganing malinigan siya. Tangani pag-abot kang panahon, magmuraway sa kahadian ng Diyos. So, iba ini sa impyerno. Ang impyerno, kastigong dahil katapusan, duman sa tao na talagang habo magpaplikan sa iyang kasalan. Kaya, duwang bagay yan. Ang sala sa paghuna ta, na ang iba nagsasabi na ang purgatorio niya sa dit na impyerno. Ako tabi, ako ining kastigo, kundi paagi sa pagkamot ng mahal na Diyos, linilinigang kita kang ano man nakaulangan ta, tanganing sa madaling panahon, magmuraway sa kalangitan. Asin manungod naman duman sa imong nasampit kasuba ko na mga kahaputan na di man yan sa Biblia. Tandaan niya to na bakong gabos nakatukduan kan simbahan yaon sa Biblia. Kasi San Juan mismo ang nagdaram sa tuya na kung nakasurat ang gabos na tinukdo ni Jesus na kakurangnan, dahil da akilibro, dahil nga ni library na pwedeng makalaog ka hindi gabos. Ayun. So, kaya ang sa tuyang simbahan namumuhay
sa duwang burabot ning katotohanan. Yaon dyan ang Biblia, yaon dyan ay naapod na sacred tradition. Iyan. Sa duwang ini, kita namumuhay sa pagtubod. Opo. Okay. Mons, ano nga sarap pang gusto pang may sarap pang gusto iklaro sa imo. Kita ba ka po habang nabubuhay, pinag-inganyar kita na, baka walang inganyar, pinag-obliga kita, kung taman sa kuyang pagsabot na magibunin maray, di ba? Susog sa katukdoan kan sa tuyang mahal na Diyos, asin kan sa tuyang kagurang na si Kristo. Tapos, pag nagadana, kung dai ka masyado na nalinigan kan sa tuyang kalag, daradara hanggang sa pagkagadan an sa imong kasalan, paano po nakakatabang ang pangadji nin buhay na tao, lalo na po sa Indo, na mga padi, na makaldaan sa rong persona, sa rong kalag, na medyo nahulog po tabi mon sa kasalan, habang kan siya po nagadan. Okay. Magayunon ang sa imong hapot, Henry, dahil tayo mismo ang sinisilibrar tang kapiestahan mo niyan. Ayun. An All Saints Day, iyan ang pagirumdum niya to, kamparo pakinabang kan mga santos, Union of Saints. Opo. Na may isang kitang simbahan na nagkatulo ang kaptang. Okay. Ano ang mga kaptang na ini? Enot inaapod ta na kita ang simbahan digdi sa ibabaw ng daga na yaong pa sa pakipaglaban sa kapangyarihan kang kasalan. Kaya inaapod kitang simbahan na militante. Bako ta na kikigadanan. Bako militante. Militant dahil naglalaban kita sa kapangyarihan kang kasalan. Ngunyan, kita mga yaon sa yaong padigdi sa daga, may mga tugang kita na nagtalikod na digdi sa daga. Sisay iyan. Itong mga namuhay na banal, kaya diretso duman sa kamurawayan, inaapod iyan na simbahan na triumphante. Simbahan na ng gana na kang pagilaban digdi sa ibabaw ng daga sa kapangyarihan kang kasalan. Sinda nagpapangadyi sa tuya na matabangan kita sa pag-erok digdi sa kinabantangan ni kita mamuhay na banal. Agad igwamang kitang mga tugang na nagtalikod na digdi sa kinaban na sabi mo nga ni igwapang mga kaypuhang bayadan ta may mga nawalat na kasalan. Iyan ang tugang ta dyan sa purgatorio na tinatabangan takan sa tuyang mga pangadyi. Bakusa na kita nagtatabang siring man itong mga yauna sa kamurawayan. So ang nagtatabang ining simbahan na triumphante asin simbahan na militante. Ining mga yaon sa purgatorio, kaya nga ni purgatorio, inaapod man na purgante. Ako at sabiwang baga kang purgatorio, purga. So sa Bicol, pinupurga. Ang pinupurga baga, lalo na ang aki, pakumanta, tulugan so aki, pasakitan so aki, kundi linigan ano ba na mga mikrobyo dyan, tangani na siya maging healthy. Iyan ang purgatorio. Kaya inaapod ang tao duman na mga purgante. Tinatabangan kan militante, asin triumphante, tangani, pag-abot kang oras, pag-abot kang panahon, pagi naman sindang triumphante, magmuraway na sa kamurawayan ka na ba? I see. Opo. Monsignor, day na pong hapot, unless po nakita sa diocese kan Legazpi, iga po kita mensahe sa satuya po gabo sa pagi po ni Bishop Joel Baylon. Go ahead, tabi, Monsignor Chris. Sa ngaran kan satuyang obispo, si Bishop Joel Baylon, sa muya o sa kuyang pinapasalamatan ang gabos dahil tamagayunon, nag-agi pa sana ako sa tuyang mga sementeryo digdi sa sa Legazpi asin pasiring digdi sa First District. Magayunan ang observansya dito sa pagpooperar. So, minsan dahil tao sa sementeryo, dahil na mahulugan na dahil tapigrumdum sa itong mga gadan. Asin, girumdum niya to, napakatapos kang November 3, subuot magpasiring sa sementeryo, libre na, libre kita sa anong manapiligro. Kaya salamat sa magayunan na kooperasyon, magayon na pagpahayagdan sa itong pagkasimbahan, pagkabanwaning pagtubod. Ginigirumdum niya to ang lambang saro, tangani kita mamuhay na matuninong. Ay, Mons, isip ako, sorry po may nag-text pala ng digitabi, no? Kasuhapon baga, may naging celebration kita para sa Leyte, di ba? Sa tuyang diocese. Lat ko na, tabasahon ko sa text kan sa tuyang Paradangog. Pwede po, Mons, matawan kita kikwan, detalye, kan sinabi ng pagtiripon tabi kasuhapon? Actualmente, bako man itong diocesan-wide na celebration. So, in the morning, igwaki mga
nagkado ang pastoral commission na nagtiripon, nga pa. basin pagkangapon, so vicariate kan San Rafael. I Yung man see. ito ang tiripon. Bako man ito sa kabilugan. I see. Opo. Monsignor Chris, salamatan po. Man sa na ito manungod sa DPA, tangani na so dai pa nakakatapos kan sa indang PPA, matapos na bago kang November 19, tayo yan sa tuyang culminating activity kang ginigibong DPA. I see. So grabe ang activity tatabi, Monsignor, hanggang sa 2022 eh. Paano kita ha? Opo, Mon, salamatan po maray. Ingat po kamo pirmi. Okay. Salamat sa imo, Henry. Salamat sa gabos na naghinanyog sa tuyang ngunyan. Diyos marhay na daw. Thank you so much. Mga tugang Monsignor Crispin Bernarte. Para po sa paliwanag, tungkol po dyan sa All Saints Day and All Souls Day. Ang sa inyong mga reaksyon, mga tugang sa mga dua na magkasunodan niya ito na topic, ngunyan na pag-aaga. Babasahon tayan, kasabay ang report ni Lawrence Barcena. Makalipas lang kay ni ang mga informasyon na ito, hatod po sa inyong mga tugang kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tanduay Ginto. Ibang Ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na re-reparo, natibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, DPWH Regional Office 5, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Masayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O, ito sukli. 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hininga. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex.
Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Oral Daw, mag-ATC Vitasync na sa Oral Daw, ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Ano ba ang
ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19. Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaisi Canalbay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba Canaleco sa mga minasunod na petsa. November 6, 2021. Raporapo and Legazpi Port. Voting Center, Legazpi Port Elementary School and Raporapo Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, October 27, 2021. November 20, 2021. Tabaco, Voting Center, Tabaco South Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 10, 2021. December 4, 2021. Manito and Albay District, Voting Center, Manito Central School and Bagong Bayan Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 24, 2021. December 18, 2021. Ligao and Uwas. Voting Center, Ligao West Central School and Uwas South Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 8, 2021. January 8, 2022. Daraga and Kamalig. Voting Center, Daraga North Central School and Kamalig North Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 29, 2021. January 22, 2022. Pulangi and Libon. Voting Center, Pulangi South Central School and Libon Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 12, 2022. February 5, 2022. Malinao and Tiwi. Voting Center, Tiwi Central School and Balsa Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 26, 2022. Ang Certificate of Candidacy kan gustong magkandidato, dapat maisumiter day maglampas sa mga petsang nabanggit. Alas 5 ng hapon sa opisina Canaleco sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang nagpapaisi, ang manihamiento Canaleco. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helak. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ka text dito kay Henry M. Mga mangingiturog niya kami. Turog isa na po. Seda, ang lalaking hindi. Turugan mo lang nga na magimata ka man, ikayaw ka pa sa Si DC. Henry Seda, tabi ko yan, lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Alright, bago mga tugang sa pagbasa kan sa inyong mga reaction, nasa linya po si Lowens Barcena. Pagkawara nin water supply sa mga residentes kan Lidong Santo Domingo Albay bako dahil sa quarry. Tag sa diri kan water supply inako na sinda may kagibuhan kay ni Lowens Barcena, i-detalye mo. Salamat abi BP daing duwa-duwang inako ni Mr. Joel Hani. Hani. Kan Barangay Lidong, Santo Domingo Albay na sinda mismo ang naging dahilan kung natatanawaran na nin linya nin water supply at mga residentes kan Barangay Lidong na pigrereklamo kan mga residentes na inaksyonan man kan DCG Benyos. Ini ang mismong ipinagunambitan sa DCG Benyos ni Mr. Hani na kaya ninda ini ginibutangani daw na mailing kan mga tao ang resulta kan pagtugot na magkwari ang Petersville ni Mr. Peter Chan sa telegrapo. Kung may tubig kaya daw dai nakikilabot ang mga residente kan Barangay Lidong alaga dahil ta insistido sa rahani na mangyari ang sa indang pinaglalaban asin pagtubod sa inda ining pinutol na linya para mientras sagkod dai daw nagtatao sa inda kisimpatsa ang mga tao. Ay salbatan ang pangyari sa Mauraro. Roger, kaptang tampahayag di Hani. Ang gusto ko lang tabi sir na magkasaro ang mga konsumidores kan tubig kung paano umiiyan mapundo na kwari. Kung sa maabot na panahon kung di may mapupundo sigurado na ang mangyayari araw kayan maaliag kami sa tubig. Di mo sinasabi ayan ang purpose ko. So nangangahulugan sir na
bako man bakong nangangahulugan na ini nangyari pa sa nangunyan dahil sa quarry. Pinaputol mo na nindo para mailing sa sitwasyon. So senaryo, ang magiging senaryo nga Pete. Kung iyan idiretso. Po. Sa ang tubig ko mi kitubig inuman, yan po yan sa pigapod mi. Yan ang ngarang kayang Telegraph River. Telegraph yan sa taas. Alos kabangaan kang pigapod mi dan alis sa highway tapos sunod naman nasa mga 5 basta 1 kilometer ang kuyan nasa ba ang kidiik baga mag 1 kilometer abi kuan mo. Roger, mientras tanto tabi BP bilang pag-agad maninlado kay Mr. Peter Chan na quarry concessionaire sa Telegraph River Channel, nagkirikiri siya kan maisiyan ang siring na bagay. Sa sinda, igwaman daw nin permiso legal hali sa DNR Mines and Geosciences Bureau o MGB Bicol na mag-extract sa lugar ngani na day ini magsurupay at hindi na mautro ang nangyaring unpassable na spillway sa Telegrapo na delikado sa Arababang residente. Okay. Ngunya na aga, ipinaliwanag man sa DCGP News bilang Completos Recados kay MGB Region 5 Regional Director Engineer Guillermo Molina na legal daw ang pagkwari na Mr. Chan sa lugar ta ini ang rekomendado ninda sa opisina na ikwari ini. Yes, Asin na dapat daw magsurupay ang mga volcanic debris sa lugar lalo na sa itaas na parte. May problema Tangani na dai makadiskwido darakan pagsupay kan mga piga-aranod na graba boulder asin baybay na pwedeng ikadiskwido kan mga residentes. Ang problema lang daw sigun kay Molina dai nagkakaigwa kay pagkakasinarabutan sa lugar. Dai nagkakaigwanin mga lado-lado na pag-urulay sa sarong lamisa ang magkaibungan na lado para masabutan talaga ang mas kinakaipuhanan sa lugar na ini. Pinagtawan pa nindoon ni Molina na ang water system na pigkukuwaan dapat makuini sa salog. Pigkukuwa ta dapat may clearance daw inihali sa National Water. Ay, naputol si Lowens. Tama? Naputol? Lowens? Naputol? Sandali lang pakicheck mo Lowens kan sa imong signal hali po dyan sa luwas. Di ko niyan lugod tadaing tubig an epekto duman sa mga residentes, di ba? Roger. Okay, go ahead. Dapat may clearance daw inihali sa National Water Regulatory Board o NWRB. Dapat ang pigkukuwaan ng tubig dainin disturbance sa lahar. Sigun may kay Molina da ilang nasa sabutan kan ibang mga residente na sa Peter Chan daw mahanap man nin ibang mapagkakakuwaan ng supply ng tubig sa bako delikado sa lahar para maging sustainable ini asin maitao sa residentes din libre. Ang Barangay Council kan Lidong sigun kay Molina nagpasarman ki resolusyon may kinaaraman digdi na dapat i-extract ang lugar para dai na mangyari ang siring na bagay arog kang bagyong Rolly na tinahuban asin dai na naagian pangyayari ang tinampo sa lugar tabi bibi. Sa presenteng sitwasyon nagbabarayat pa lang daw digdi ang mga residentes na kunsain so maintenance man kan barangay sa libre man na water system na ipinagpaluwas man na rahani. Ugaring dahilan ta hali sa inda source ang pagtubod na rahani na maapektaran ang water system kan barangay Lidong kaya sinda na ang puminutol kanit tangani na doon ipailing so mangyayaring senaryo alagad ining sa indang pagtubod sinabi ni Molina na dapat mag-urulay daw sinda kay ni taan quarry kaipuhanan daw sa nasambitan ng lugar. Ala ko na lawin sa klaro hunta kimaray Number 1, anong rason kung pinapundo ni Mr. Honey ang tubig? Ba nata pinundo nindan pag supply ki tubig? Kumbaga, garito turuan sa tao. Eleksyon sa tao na? Na kung konsentihon sa pagkwari ni Peter Chan sa Telegraph River, magkakausa daw ini kang pagkawara nin supply nin tubig. Pirang residente ning pag-supply ang tubig na Mr. Honey? Anong napurok iyan tabi, Bibi? Barangay Lidong. Barangay Lidong okay, entire. Now, ang sabi ni Mr. Honey, pinapundo sa pag-supply ki tubig, tama ba ang pagkasabot ko at baka sala ko, nagkukooperar sa mga residente sa inda, taga-resuportado duman sa pagkwari na Mr. ko, Mr. Chan. Roger, tadatabi, BP. Ikaw natin din mga kaitupang mga... Ngayon, ang gusto man ni Mr. Honey, mapundo sa pagkwari, tapang pagtubod ninda, pag nagkwari duman, mawala sa supply kan tubig. Iyan tabi bibiyan sa indang pagtubod. Ang problema ngunyan, ta si Mr. Chan, igwa man siya ki legal na papel. Roger Isaac igwa siyang legal na basihan, may permiso siya. Hali sa MGB. Na siya pigtutugutan na magkwari duman. Tapos sa national papati.
ay dapat may magkuhan kay ni, may maging mediator kay ni. Ang Telegrafo River Tabi BP, sigun nga ni kay Engineer Molina, Oo. lahar prone area iyan, kay puhan iyan, ikwari. Oh, kung baka babaw na. Pure ka dyan. Ano ang telegrapong yan? Ang Telegrafo baga Tabi BP, aram mo ining subikol hirdig di sa Barangay Lidong, sa may elementary. Iyo. Oh, iyan susalog iyan na dakulaon baga dyan, iyo iyan ang Telegrafo River. Oh, kundi mo man nagadikwari yan, di. Ay problema kita dyan. Tabaga kung pumano na iyan, di dumalagan subaha sa mga residentes. Oh, sabi nga din ni Engineer Molina, Mapagalon pag puro tama, adi. Oh, gari arog man sa na iyan kada nangyayari baga sa Tibo River na kay puhanan idredge ang lapok. Oo. Hindi man na tubig dyan na pigmamanid si Mr. Honey. Kaysa yan. Iyan Tabi BP, na-underon pa daw iyan sa luti na Mr. Honey. Kaya sila dyan, so Private ninda. Sa private daman. ano ninda, property. Ayun. So, ano din na pagpabulos manangga, dahil sinda kikuang kayan, ororon sa LGU o sa barangay. Negative. Ang ururo naman sila sa barangay, so barangay ang magmamantinar, sila sumasa o libreng supply. Libre man palan, adi. Libre, pero sa barangay man, nagtauman nagkapirang mga bayadan man, Oo, dahil oo. man-maintain man sana, pero bako man overcharge, Yeah. 15 man sana siguro. Okay. Pangyari. Okay, o sige, dapat kami mediator kan. Taba, niya paano na, saan nagkukuha ang tubig na inumun sa mga residentes dyan? Di ararok-arok naman kung sa ilang pwedeng arokan. Maharok naman. Arok naman. Ay, pangyari. Okay? Roger to that, kaya ang dakulman ng mga residentes ang nakipag-ulay sa DCG Benyos, baad lamang ngaya maging presiding officer ngayon kay ni si PP Henry Maceda na sunto BBM. Isang kapitan kang lidong. Si Kapitan Lilia, ano na ito? Balyagarita BBP? Schedule mo si kapitan. Tabaka si kapitan, pwedeng maging mediator na maging kuwang kayan, maghuroron. Roger to that. Sige, ikon mo sa tuya sa aga. Ano? Roger. I-facilitate Roger to that. Araw mo daw mo pwedeng babasol sa Mr. Chan, tas hindi may papel. May papel. May dokumento. May papel mo na dokumento. Tinugutan. Local and national pati. Correct. Oh, pero ano ang basihan ni Mr. Honey sa pagkapundukan tubig? Pag tubod niya, pag nagkwari duman, maubos ang kitubig. Iyan da ata BBP, ang pagtubod ninda. Nya kung maubos sa tubig, anong problema? Ida yung tubig. Dingin naman. Winda. O sige. Dakulay di problema. Saga. Ikaw mo si kapitan na, tayo facilitate Roger to. dapat may someone, Lidong yan, diba? Lidong, Santo Domingo yan eh. Roger to that. Sige, facilitate I-facilitate Roger to that. Kaya ang sendang request, di pagbigyan natin. Oo, nakadalagan kita tabi BBP. Tadakul man ang mga residente na nagpaabot man ng reklamo kayan sa DCG Benyos. Nawara na ngayon kami ng tubig. Iyo, kaya rakman, kan mga taga-purok. Roger to that. Sige, takaroon ta ha, kung paano yan makwanta, ma-facilitate ha. Ang ipinagunambitan ni Molina sa DCG Benyos, mag-urulay ngayon, haning magkasinabutan. Pero si Sen dapat mag-facilitate kaan. So di si GB palan. Oo, okay. Ang kwenta na nga ni kay BM Henry daan. Okay, no problem. Saga. Kaya may tarpaulin na sa lidong, run Henry run. I-priority ta saga ha. Okay, priority ta saga yan. Si Kapitang Kauronon ta. Roger. And then baka saro sa mga komitiba sa sangguniang panlunsod o pambayan kan Santo Domingo, DNR, and magururong kita sa ere. Roger to that. Anin pa, kung halimbawa humubas sa tubig para sa kuya, ano man ang problema kung humubas? Pinakinabangan kan mga tao man. Kaya lang na, kung araw ka na nagkakwari, di ba kung titistingon ni Mr. Honey? Dahil ipapailing da, so pigtutubod nindang mangyayari. Oo, sa pagkwari, mahubas sa tubig. Nga, mapapahiling mo na sa tubig humubas na, kung ang tubig nagbubulo sa mga residentes. Bako? Yung baga. Oo, di ba? Roger. Habang nagkakwari, pabuluson man tubig para sa tubig, matesting talaga kung sa pagkwari mo para sa tubig. Roger to that. Oh, sige. Pagkaroon ta na. Roger ta. So, lado man nara Sir Peter Chan, mo yaman daw makipag-ulay. Tanganin ang matapos ang problemang ini. Iyo, tama yan. Tama yan ha. Okay? Roger, sige. Mga balansyadong istorya na nagdadako ng problema digdi sa may taludtod kan bulkang mayon. Ako po, si LBB. Salamat, Jimmy. O kaya, Lowen sa report. Halipod yan sa lawas. Ha? Okay, sandali lang po mga tugang tabasaon taon o sumagri. Ay, sus kadakol na kang reactions ta. Sandali lang, Jim, pahalagon ta ka Jim pagkatapos kanya. So, per Henry, maski nga ni po may plastic barrier, minsan daw duwa kami sa sarong divider, dukuta na ang bil me. Reaction, good morning. Sabi mo pong load, day pa po,
ay ora pa sulod pangyari. Sabi kan lolo ko, ang Gloria daa and ang impyerno ani una sa dada sa daga. Kung ang nagadandaa maray na tao, masabi sa mga tao hirak man ngayakaan, marayo ng langit. Kung maraot ang tao nagadan, sabi sa mga tao maray man ngaya nagadan ang demonyong an. Di yun talaga ang impyerno, buda langit sa ibabaw kan daga. Okay, sige po. Sabi kan saro ang mga Campo Santo po, sir, puro gadan na dyan. Pauno pa makaulakit pa at taiklos paninda. At bawal, wara mask at shield. Igwaman daw yan virus. Thank you. Ay bako po, bako sugadan po anak makausa kang pag-ulakit kung nata asinara. So tao po naman dyan sa sementeryo. Nagusur-usuan baga po ang tao dyan, di ba? Nagsusurusan baga po ang tao. So tao tabi na buhay, iyon makaulakit sa kapwa tao na malaw sa sementeryo. Tabaka go dyan may daradarang virus. Yan po ang logic. Okay? Ang Bible complete daikang dapat idagdag o bawasan, walang purgatorio sa Biblia, kundi hell. Na nagtanggap kay Jesus sa hell, ang punta yun tumanggap na sa heaven. Inexplikar na po ini ni Monsignor Chris kanina. Pero pag hinali barrier, ibalik ang pamasahe. Yan, pwede. Pwede man, ha? National ID plaka, okay. Nagbawi sinda sa transport group na rinunot kaya ninda kimaray. Selected lang so nagkatarawan ki ayuda. Matao na sa nagrabe pa requisitos. Yan. Okay. Nga na palang naaraman na daing, oh my God, grabe talagang. Anong apur cancer rin? Madunong masyado ka. Makagulo-gulo. Dapat sugabos na plastic barrier na kinaagkan PUV isuklob duman sa nagpatupad gaan. Okay. Kapag po nag 100% ang operation kan public transport, dapat po ibalik dating pamasahe. Tama ka dyan. Hen, ang dapat dyan sa IETF, halio na sayang lamang ang pundo pigarastos dahil kaurutikan baga ang fight. Okay? Bako po scientist ang taga-DOTR, epekto yan kan Sino, aran. Okay. Happy 18th birthday kay Laika Benitez. Okay na, reaction tayo. Hay nako, sir, yung mga plastic ando dumi pati. Oh, sabi kan texter ta. Walang tao sa sementeryo andoon lahat sa Imba Boulevard at mamaya sa mall. Ano pang pinagkaiba? May point ka man. Henry M. Dahil kapag nasa purgatorio pigkakajian kan mga nawalat na kamag-anak. Tapos, pigbabayadan pa iyan minsan sa iba. Kaya ang ibig sabihin, napupurgaman ang bulsa lalo na dating tios na simot ang kwarta kaya purga sa kwarta. Opinion lang po. Alright, sige po. Napauno samantalang daw permi kamsur ang... okay, sige po. Dapat po pamasahe bawasan na kung haliw ng plastic barrier. Tama ka dyan. Pigpara orote ka na naman kita kaan padi. Sabi kan texter ta. Dapat pamasay, bawasan na kung may balik yan. Iyos, tama ka po dyan. Good morning. Kung 100% dapat ibaba na ang pamasahe. Yes. Alright. Reaction. Tayo hali sa mga sabi ni Toy Rain. Migo, igwang gamit ang barrier sa jeep. Protection sa kataning mo kung mandurokot. Ay, nako. Pagyari, Migo. Kanatunay, Migo. Alright. Nasa linya po si Jimmy sa dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Pasok. Henry M. Pasok, Jim. Hello, Bibi. Yes. Maray naga sa mga parantabay. Pasalamat na maray si Punong Barangay Joel Bisagre sa DCGB, lalo na sa nagngangaran na Henry Maceda. Ay nata. Durante ka na iluwas niya to so istorya tungkol sa haros maduwang taon ang dai natatapos sa alabao na tulay sa barangay Bacolod sa Libon. Kung matatandaan bagay pinagpara paabot na ini dyan sa DPWH mismo ni Kapitan may sulat mismo si Mayor Das Maronilia sa Manila pa sa DPWH na ipinagpaabot ang problema, pero dahil man na-aksyonan ang reklamo, iyon na parodo na ang dalagan kang trabaho, tadi ito ng taong nagtatrabaho, apisar na manumano, dahil man ki mga heavy equipment na nagdidistrogar kan lumang tulay tabi bibi. Opo. Ngunyan, durante kan na inyos niya to ini sa digi sa programa and naikonektar kay Ma'am Lucy Castañeda. Yes.
siring sa piglalauman, action tulos ni The Ma'am best. Lucy. Aha. And ngunyan, sigun kay Kapitan Joel Bisagre, duro diretso na tabi BP ang trabaho. Very good. Inugangan na sa mga tao. And so concern ni Kapitan na dapat mahidali ini sa mga bagong patrabahong flood control DK ni Congressman Fernando Didi Cabredo Tuloy-tuloy. during period kung mabaras o tulay ta nagpaparatarakdag sa pinagagabang tulay ta BBP an tutumbokon kan na bahat kung magabot anaan na mga tag-uran mga tagbaha so mga DK ni Congressman ay pinagibo ngunyan dahilan sa naipaabot na ini sa DPWH si Ma'am Lusik kinontak gayod so kontraktor yan dahil nang masabi si Kapitan. Salamat to Tata BP sa DCGD. Yes. Welcome po. Pero araman Jim, diyan mangyayari kung dahil kay kooperasyon sa gabos. Sa kontraktor, si Ma'am Lucy, DPWH, kaya sindaman, hali sa DCGB, pasalamatan taman sinda sa siring na bagay. Naging tulay man lang kita kay natural, sinda na nag-enforcer kay na nag-implementar. Iyo. Ika baga, paliw ka na baga, pero nagiging tulay talaga. Epektibo ka dyan. Ay, managagabaan tulay. Dahil managaway din Okay, sige. Kaya pasalamatan ta sa DPWH. Si Ma'am Lucy, Castañeda, tagapagtaram. Jimmy na salita, DCGB nyo. Salamat, Jimmy! Sa report, hali po dyan sa lawan. Mga nay, aram tagabos na importante ang tibay kang resistensya kan sa tuyang mga aki. Yan ang panlaban ninda sa mga helang. Tama yan, pero aram ba nindo na dapat sigurado kita na matibay man ang hawak ninda? Talaga? Tano? Dahil ang tibay kan hawak, ang pundasyon kan tibay kan resistensya. Dapat palan parehong matibay. Kaya ang mga nay, tawan tanin bagong Bear Brand Fortified an sa tuyang mga aki. Ngunyan na may tabang na doble tibay with proper diet and exercise. May 100% vitamin C, iron and zinc, na tibay resistensya, may dagdag 100% vitamin D, calcium and protein na natibay katawan nutrients pa. Kaya mga nay, perming girumdumon, matibay ang resistensya kapag matibay ang hawak. Yan ang tabang na doble tibay haling sa bagong Bear Brand Fortified. Bakal na kan bagong Bear Brand Fortified sa mga suking tindahan as in grocery stores. Pwede. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says you want parties, so can we make this Makaumuran. Mga arog ka na mga bailiyo na nagulang masapon niya ng mga dito. Ay, salamat po kasi ng pag-antaba. Hindi pong personalan. Senren po naghapot lang. Goodbye, mabuhay. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco, kag Congressman Alfredo Agar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akong ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa
based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay Katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi! Masain ka! Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tosino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Sigurado na ang success, ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:08. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado.
mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Puon ngunya na aldaw, libre ang RT-PCR test kan Department of Tourism. Sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na antangro para mansana sa mga domestic tourist. Tanganing maka-aprobetsyar sa libreng RT-PCR test ang mga interesadong local tourist kinakaipuhan na mag-log on sa Tourism Promotion Board website na www.tph.gov.ph para sa application requirements. Idinagdag pa man yan na nasa 350 sa ng aplikantes ang pwedeng maakomodar uro aldaw. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan